«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, республика! Бизни музей джашауубузну, тарихибизни керти да кюзгюсюдю. Анда миллетни бурун джашауун кёрюрге боллукъду. Алайды да, эртте заманлада къарачай арбаз къаллай богъанды, къарачай къошла къаллай богъандыла? Сизге сейирмиди, багъалы къараучула? Алай эсе уа, келигиз, Гитче Къарачай районну Учкекен элинде орналгъан Рум къала деген музейде ма аллай сейир затланы кёрюрге боллукъсуз. Бусагъатчыкъда сизни анга къараргъа чакъырабыз. Гитче Къарачайны Учкекен элинде къуралгъан Рум къала атлы музейге 5 джыл толады. Былайда къарачай миллетни джашау джолундан, ариу ашхы адетлеринден хапар айтхан затла кёпдюле. Миллетибизни онглу, болумлу, атын махтау бла айтдыргъан адамларыны суратларын былайда кёрюрге боллукъду. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына аталып, быйыл кёрмюч къуралгъанды. Республикабызгъа, миллетибизге, Гитче Къарачайгъа да сый келтирген адамла бу кёрмючге берекет берип турадыла. Ала хар бирери бирер санагъатда тыйыншлы уруннган адамладыла. Бу музейге тамадалыкъ этген Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу культура къуллукъчусу Хубийланы Али ол ишин иги билген, тутхан усталыгъына толу берилген аллай адамланы бириди. 100 джыл республикагъа болса, бизни районнга да 100 джыл болады. 50-ги да юч элибизге, Учкекеннге, Терезеге, Мыхалгъа да 100 джыл болады. Сора былай бирча неме этмейин, былай уллу кёрмюч этсек, адамлары бла. Историяны, тарихни, миллетни джюрютген адам да адамларыбыздыла. Онглу адамла, кючлю адамла, аланы да кёргюзтюп деп, ол акъыл бла башлагъан эдик. Энди ма бу кёрмючде бусагъатда ичинде, ма былай картлада 450-ден артыкъ, бу бир эки минут алайды. Аллай бир адамны карты барды, сора келген адамгъа бери, немеге, аланы юсюнден да айтхан этебиз. Джюрюп неме этсек. Аны ючюн энди билмейбиз. Биз 10 февральгъа дери тутарыкъбыз районнга 100 джыл, ол къууанч аны бла бошалады. Амма джаш тёлюге не зат береди? Ма быллай кёрмюч джаш тёлюге нек керекди артыкъ да бек? Джаш тёлюню энди тюзю, биз бир заманда, мен кесим школда да ишлегенме, къайдам, культурада да талай джыл болду. Былай къалай эсе да, юзюлгенча болуп къалды. Бу джангы джашау башланнганында, керти да, мен да анга да иги киралмагъанлыгъыбызгъа этилген затла унутула барады, къалай эсе да. Бу музейде атлары республиканы тышында да белгили суратчыла ишлейдиле. Чомаланы Мекер эмда Хабичланы Магомет. Кёп болмай арабыздан кетген генерал джашыбыз Боташланы Къанаматха атап, Магомет аны сыйына бюст этгенди. Аны да бу музейде кёрюрге боллукъду. Былайда бизни къууандыргъан, сейирсиндирген да не зат болду десегиз, Къарачай-Черкес кърал телевидениягъа быйыл 30 джыл толады. Бизни студиябызгъа, телевидениябызгъа да сый берип, ол затха да эс бёлгендиле. Тарихни киши къурамайды, ол ата-бабаларыбыздан келеди. Бу музейде миллетибизни джашауундан, турмуш, маданият болумундан хапар айтхан бёлюмю да барды. Келген адамгъа ма бу къошланы, ма бу лепшокъланы Хусейин джашы Азрет этгенди ма муну. Сау болсунла юйдегиси, келини, джашлары разы болуп, ма бизни музейге ма бери бергенлерине. Ол сабийле уа келселе, сразу соруп башлайла, бу неди деп. Сора къыйырдан башлап айтабыз, айтабыз, бек къууанадыла. Бу неди, бу неди, бу неди? Хар соргъан затларына джууап береме. Ма бу арбаз август айлада, август айда кетип, семьялары бла кетип, уллу къошла къурап, ма бу къошду, къошду. Ма муну ичинде неси да, джатхан джерлери, ашагъан джерлери, чагалары, кюреклери, не затлары да, ма чалкъычыкълары, сенеклери, не затлары да ма муну ичинде богъан затлары, балталары, отунлары, къайдам, ма от ауузлары, джаркъалары, къазанлары, ийнек орун, къой орун, ма боюнсхалары зат да, энди кёресиз, ма деменгили адамны къолундан чыкъгъан ма бу боюнсха, ярмо, ма къарагъыз. Бек сейир зат. Не зат этедиле аны бла? Муну ёгюзлеге джегип, ма былайда ма арбачыкъ. Ма бу арбачыкъ, ёгюзлени джегип, ма мында ол сагъатда быллай арбала богъанла, бирер одноосный дейле, бир немеси богъан. Кёчер агъачы богъан. Вот аллай арбачыкъла. Эки кёчер агъачны тарталмагъанла, тауда аууп, къайдам, башха тюрлю неме болуп тургъанла да. Ол себепден джангыз кёчер агъач бла. Сора ма бучукълары да, ма бу арбачыкъны, ма бу агъаччыкълары джюк кёп саллыкъ болсала, ма бучукъланы салып, ма былайгъа дери бичен къалагъанла. Ёгюзле тарта бергендиле. Сора джюклери азыракъ болса, муну ма былай этгендиле да, хо. И былайчыкъгъа олтуруп, джюклери азыракъ болса, таугъа, тюзге да айланып тургъанла. Бу немеди, гылдууай дейле къарачайча. Ну, орусча для косы, билесиз да. Ол былайчыкъны затны сабийле къалай этелле деп, муну къыздырып, агъачны алалла да, къыздырып, неме, аллайда отда къыздырып, сора агъачха салып, муну иги тартсала, неме болуп къалгъанды. Сора хазыр этип тургъанла. Сыннган, чалгъан сагъатларында гылдууайла сынаргъа кюч болгъандыла. Былайда бек сейирлик къарачай арбаз бла къошну кёрюрге боллукъду. Джашла къошда не ишлегендиле? Юй-тыбырны сакълагъан тиширыула не бла кюрешгендиле? Ма ол соруулагъа джууап береди бу арбаз. Бурун заманда къарачай юйню агъачдан ишленнгени бла белгили болгъанды. Аны ма бусагъатчыкъда кесигиз кёресиз. Аны тышында ма былайда сиз кёрген затла бары да къарачай арбаздыла. Къарачай арбазда уа не зат болгъанды? Сёз ючюн, быкъы болгъанды. Ма былайда кёп тюрлю затха джарагъанды быкъы. Кесигиз кёргенигизча, ма быллай тюрлю-тюрлю сауут-саба, аны тышында да къой сойсала, тюрлю-тюрлю этлени да ма бери такъгъан этгендиле. Аны тышында ма былайда сиз кёрген, ол ма былайда мюрзеу тюйгендиле. Ма былайда уа джюн тарагъандыла. Къарачай арбазда не тюрлю зат да болгъанды. Аны тышында уа джюн ийиргенле. Бизни къарачай аммаларыбыз джюнню ийирип, къарачай джюнден кёп тюрлю сабийлеге да, уллулагъа да чындай да этгендиле, кийим да этгендиле. Къысхасыча айтсакъ, сиз ма былайда кёрген затла бурун заманда бизни миллетибизни къаллай бай тарихи болгъанын энтда да бир кере кёргюзтеди. Къайсы бир музейни да ёсюп келген джаш тёлюге тарихни иги билирге уллу магъанасы барды. Бурун заманлада къызла тышына чыкъгъынчы, кеслери къоллары бла джаулукъла эмда къарачай чепкенле тигип, аланы кийгендиле. Ма былайда музейде бизни миллетибизни эртте заманлада урунууда атларын махтау бла айтдыргъан таулу къызлары эмда джашларын кёрюрге боллукъду. Аны тышында ма былайда 100 джыл болгъан къобуз, бурун заманлада ма быллай къобуз бла согъуп, керти къарачай кийимлени кийип, джашла бла къызларыбыз тойда ариу тепсегендиле. Аны тышында керти да ариу кийимле къызланы бир тюрлю бир ариу кёргюзтгендиле. Ма быллай къарачай чепкен бла ма бу джаулукъгъа да 100 джыл болады. Аны тышында бизни миллетибизни бай тарихи, ашхы ариу адетлери кёп болгъанды. Иги тойлары, миллетибизни тюрлю-тюрлю къууанчларында кёп затны кёрюрге боллукъду былайда. Аны тышында бизни къарачай халкъыбыз къаллай сауут-саба бла ол заманда кюрешгендиле, ма аланы да былайда кёрюрге боллукъду. Аланы бири ма бу джауджукъ. Сют башыдан былайда джау да этгендиле. Алайды да, ма бу ишленнген музейни баш мураты бизни миллетибизни бай тарихи, ариу ашхы адетлери унутулмаз ючюндю. Багъалы къараучула, бизни миллетибизни белгили поэтлери кёпдюле. Алай а поэт да болмагъанлай фахмулу джашлары бла къызлары да бардыла. Бюгюн аллай адамланы бири бизни студиябызны къонагъыды. Ол Борлакъланы Мухамматны къызы Ёзденлени Фатимады. Фатима, хош келигиз бизни студиябызгъа. Былай, эм биринчи сизни ушагъыгъызны аллында билирибиз келеди. Ма бу иш бла къалай бир болады сиз кюрешип башлагъанлы? Сабий заманымдан бери бу зат джюрегимде туруп, уллу затла эталмагъанлыгъыма, уллу затла баджаралмагъанлыгъыма, джюрегимде джашап тургъан затды. Эртте бир кере бир Халимат Байрамукова бла тюбешгенликде, мен джашым. Анга бардым да, былай, и ол меннге алай айтды. «Джазыучуларыбыз бир кёпдюле, — деди. — Джазмай къояла эсенг, джазма да къой», — деген эди. Сора мен анга да уллу эс ийгенем, сабий болгъанлыгъыма, ол сагъатда керти да сабийем, 18-19 джыл болгъан эди. И сора хаман джукъ эте тебресем, сагъыш этип этеме. Муну этмей къояргъа къарыуум джетерикмиди, этейимми? Сора ол этейим деген бегирек басса, ол ичимде къайнап-къайнап тургъан бери чыкъмай амалы болмаса, алай чыгъып, алай бла кюрешип, алай бла бир затла этип джашап, ол меннге, джюрегиме себепча, Аны этсем, былай джюрегим тынч болгъанча, мен да миллетиме бир зат айтханча, мен да юйюме, элиме, джериме бир затчыкъ бла, бир чёпчюк бла болушханча болуп, ичимден адамгъа да билдирмегенлейиме, алай бла кёп джыл джашап барып турама. Ана тема ол эски болмайды, хар къуру да эм магъаналы, эм багъалы затды къайда да. Биз билгенден, анагъызгъа атап сиз назмула да джазгъансыз. Алай а сиз джазгъынчы да, сизни анагъыз да эртте заманлада назмула да джазып тургъанды. Ма аны юсюнден айтсагъыз. Былай къысхачы былай айтарча заманыбыз джокъду да, анамы бу бутакъчыкъ, джазгъан бутакъчыкъ Байрамукъ Дебодан келеди, кючюкден. Учхарасы бла айтып къоярча. Сора анамда да болгъан бу неметчик, бу Аллах берген зат. И сора анам да къыйынлыкъда, бушууда, къууанчда, сёз ючюн, джаш армиягъа, Афганистаннга кетсе, анга, гитчелей къалгъан, атасындан гитчелей къалып, бир кече алтысын да, атасын да, беш къарнашын да тутуп кетгенлеринде, 37-чи джыл, кёплей болгъанча. Анам анга джазгъан, ма алай бир уллу къыйынлыкъда, бир уллу къууанчда, ма алай ичинден чыгъалмай, ол да ма алай тыялмай тышына боркъ деп къайнап чыкъгъанча алай затлары болуп тургъанды анамы. Биз джети бала болгъанбыз, анамы уллу заманы болмагъанды окъургъа да. Ючюнчю классда, Къазахстаннга ючюнчю классны бошай кетгенди. Анда да окъургъа баргъанында мен окъутханны первый классха салгъандыла да, мен билгеним дегенди да, бармагъанды да къалгъанды. Жекет этерге юреннгенди да, сора гитчелей жекет этип, джюн этип, анасына болушуп башлагъанды. Аны бла окъуу джаны бла тохтап къалгъанды. Ну, бир да пахмулу эди, къарнашы тюкенчи эди да, эсде санап бара эди. Былай, бусагъатда счётлада, алайда, былайда этеди. А ол заманда кереклисин эсде санап чыгъарып къоя эди, алай. Анагъызгъа атагъан назмугъуз барды. Энди бусагъатчыкъда анагъызны сыйына атап, бизге къарагъанлагъа ол назмуну окъусагъыз, бек сюе эдик. Бек сюйюп окъурукъма. Не ючюн? Болгъан аналагъа да атайма аны. Анама джазгъан назмуму болгъан аналагъа да атайма. Ачыкъ джюрекден, хар биригизни джюрегигизге джылыу келтирип, себеп келтирлигин бек, бек излейме. Уллу Аллахыбыз болушсун. Назмуму аты «Анамады». Туугъан эсем джандет кибик сейир джерде, кёре эсем джарыкъ кюнню кём-кёк кёкде, сюймеклигим джашай эсе миллетиме, барысы ючюн да борчлума, анам, сеннге. Джулдуз джаннган керти эсе сабий тууса, анам, сен да джети джулдуз джандыргъанса, хар къайда да тюзлюгюнге сен базгъанса, ауушладан махтаула бла сен озгъанса. Джууукъ-тенг да сени сыйлы кёредиле. Огъур, къууанч сени бла келедиле. Къарамынг да, хар сёзюнг да, анам, сени балхамылла, къууанчылла джюрегими. Джууукълашып келгенчады джашау къачынг, кюмюш кибик агъаргъанды къара чачынг. Бетингде да заман къойгъан ызла эслейме. Алай а, анам, сенден ариу джан кёрмейме. Туудукълагъа юлгю бола, анам, джаша. Джюрегибиз джыламукъдан сеннге таза. Кюндюз кюнюнг, кече айынг болайым. Айтчы, не бла джюрегинге джарайым? Анама дагъыда бир-эки сёзчюк айтырым. Бу айда, бу джылда анам сау болса, 98 джыл боллукъ эди. Анамы бу зат эсиме аны ючюн келгенди. Анам 13-чю джыл ауушханды. Андан бери талай заман да болуп къалды. Анга китап чыгъарыргъа, эм уллу муратым анга биринчи китап чыгъарыргъа эди да, аны баджаралмагъаныма къыйналып, хоть бюгюн, бу айда аты бир айтылсын, керти да адам, хар кимни да анасы багъалыды, хар кимни да анасындан багъа дунияда заты болмайды. Алай а хар кимни да кесичады анасы, диннге да бир да къаты эди. Мен кесими билгенли, анам бир уахтысын къоймагъан намазын, неда бир оразасын ачмагъан къыйын аурумай. Энди бизни тиширыуларыбыз тышында, къум тюзледе да кеслерини кючлю болгъанлары бла, ишлегенлери бла, ишни сюйген миллет болгъаны бла, кёп сабийлени ачдан джанларын къалдыргъандыла. Биз билгенден, сизни «Анамы билезиги» деп аллай да бир назмугъуз барды. Аны не затха атайсыз? Гитче заманында Къазахстанда, ол ачлыкъда аналары къаты акъыллы адам болуп, джашчыкълагъа да, къызчыкълагъа да билезиклени юлешип бере эди, дейди. Ма алай юлешип, сен муну этсенг, джукъларыкъса, сен муну этсенг, джукъларыкъса, сен муну этсенг деп. Хар кимге да болуша эди, дейди. Но хар ким ол джумушчугъун тындырмай джатмай эди, дейди. И сора, дейди, шиндикчикге минип къатлай тургъанлай, урчукъчугъун, джукълагъан да къалгъанды анам, сюелип тургъанлай. Сора ол урчукъчукъну элтип томукъчугъуна салгъанды да. Сора: «Айшат, не этесе?» — дегенлеринде: «Нартюх уатама», — деген. Тюшюнде нартюх уатып кёргенди да. И мен да ол кесек, ол затчыкъгъа мен да назму джазгъанма. Назмуму атына да «Анамы билезиги» деп алай атагъанма. Юй тюбюнде шиндикде анам билезик ийире, джукъ арада урчукъчугъун тобугъуна тийире. Кючю уллу билезик, хар тюкчюгю алтындан, къыйын кюнде халкъымы джанын ачдан къалдыргъан. Къарачайны джазыуу, джолу къыйын, джарсыулу, мийик таула, таш къаяла, къазауатла, эминала. Энчи бушуу къуугъун келип кирди миллетге. Мюлкюн, юйюн, арбазын, джуртун атып кетерге. Къазауатда джашлары джан аямай сермеше, къарыусуз къартланы вагонлагъа юлешдиле. Джарлы анала, сабийле, онгсуз къартла бла бирге ашырылдыла сюргюннге, къазакъ, къыргъыз тюзлеге. Исси хауа джарашмай, ауруу тапдыла кёпле. Зорлукъгъа чыдаялмай, джан бердиле къумлу тюзде. Къыйынлыкъны сынадынг, деуча тёздюнг, сынмадынг. Джазыуунга ёкюнмединг. Муратынгы тас этмединг. Саулай 14 джылынгы сен джеринге термилдинг. Хауанг бла суунгдан балхам, уртлам кюсединг. Тюзлюгюнге терен базып, тауларынга къайтханса, джаназысыз къалгъанлагъа сен джаназы къылгъанса. Къуу болгъан тарих терегинг энди чыммакъ акъ чагъады, къабыл болуп тилеклеринг, муратларынг толады. Байрам бла, байрам бла, багъалы миллетим, биргеди сени бла муратым, иннетим. Анагъызны сыйына, къайдам, миллетибизге, аны ариулугъуна, табигъатыны ариулугъуна назмуларыгъыз кёпдюле. Аланы ичинде айырылып «Къарачай» деген назмугъузну да былай бир тюрлю бир ариуду. Аны юсюнден не зат айталлыкъсыз? Да миллетими да, джерими да, сууму да бек сюеме. Ташчыгъын да. И бир назмучугъум, миллетиме атап бир назмучугъум. Къарачай бла Малкъарым. Этген затха багъа бере билгенсе, ишде ишлей, къууанчда да къууана. Джанынгдан да сен джуртунгу сюйгенсе, Къобан ташла шагъатдыла ма анга. Хур миллетим, сынагъанса, кёргенсе къыйынлыкъны, зауукълукъну кюнлерин, къыйын кюнде сен тулпарча сюелгенсе, лячин кибик джигит, тири джашларынг. Адам джюрек, сапха къаннга алагъа, бир ишинг да батмаз сени заманнга. Къобан суунг эжиу эте шоркъулдай, тау халкъым, Малкъарым бла Къарачай. Сау болугъуз, Фатима, сау болугъуз керти аламат, керти да терен магъаналы болгъан назмуларыгъызгъа. Бизге къарагъанла да къууандыла болур деп акъылым алайды. Мындан ары не зат этер муратыгъыз барды, къаллай иш этерге излейсиз ма бу чыгъармачылыкъ джолну юсю бла? Аллах джашау берсе, саулукъ берсе, эс берсе, бу кюрешип тургъан затларымы кесим джюрегим бичгенча деменгилирек этип, китап этип чыгъарыргъа излейме. Чынг биринчи анама китап. Артдан сора болумум джетсе, къарыуум джетсе, кесиме китап. Андан сора кёп кёчюрюлген сабий китапчыкъларым барла сабийлерибизге. Мен къарачай тилден устазма, и къарачай тилден окъургъа излегенлеге, сабийлеге, болады да энчи окъургъа излегенлеге. Алагъа хар бирине энчи программачыкъла составлять этип, аллай затларым барла. Къарыуумдан келгенча, аллай программалагъа къошулуп, программамы джазабыз, орус тилден къарачай тилге сказкала, таурухламы кёчюребиз, гитче назмучукъламы кёчюребиз. Балачыкъларыбыз былай тууаллай садикде тилибизни сюерча, тепсиден башланады сюймеклик, ананы гырджынындан. Андан сора садик, андан сора школ, ма былай аналагъа да ол затны ангылатыргъа, школда да ол затны теренирек къараргъа, миллетибизге да ол чот бла бир кесек онг кёз бла къарарча, аллай затлагъа да къошулургъа муратым барды. Анамы бир назмучугъун окъургъа излейме, заман бар эсе. «Балаларыма ыразыма». Жети бала ёсдюрдюм, аямадым жанымы, жетисине юлешдим жюрегими, къанымы. Келди кёзюу айланып, ала меннге къараргъа, кюрешдиле бары да не бла да жараргъа. Меннге алай айталла: «Турма энди орнунгдан, ана борчунгу бергенсе келгенича къолунгдан». Бу дунияда, бу дунияны хахлугъун кесим ариу кёреме, ачыкъ жюрегимден толу ыразылыкъ береме. Сау болугъуз, хар бир сабий да анасыны ыразылыгъын табып жашаргъа Аллах аллай насып, кюч, къарыу берсин. Амин, Аллах. Сизни да тутхан ишигизден Аллах къууандырсын. Келип бизни студиябызгъа керти магъаналы ушакъ этгенигизге сизге кесибизни да ыразылыгъыбызны билдирирге излейбиз. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Багъалы къараучула, бусагъатчыкъда уа бизни эфирибиз энтта да бошалмайды. Ингирде тюбербиз 16 сагъат бла 30 минутда. Алайды да, бизни студиябызны махтаулу къонакълары 16 сагъат бла 30 минутда сизни сакълайдыла. Ала белгили дохтурла, Биджиланы Батталны къызлары, Хубийланы Эльвира эмда Боташланы Светлана. Аны ызы бла Жанкёзлени Мединаны къарачай тилге кёчюрюлген «Морозко» деген таурухдан кесекни кёрюрге боллукъсуз. Бусагъатда уа эфирде заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.